Donc de temps en temps, je goûte. Allez, on va remettre un peu de curcuma. Voilà. Et un peu d'huile d'olive. Et on va mettre ça sur le petit poêle à cuire. Vous voyez que c'est pas très compliqué, hein. Il faut bien que le petit poêle soit chaud, hein, quand même, hein, pour faire ça. Voilà, c'est en train de cuire. Et j'ai mis du curcuma. Alors, vous connaissez tous les bienfaits du curcuma. Excellent pour le foie, excellent pour les intestins. Et puis, encore plein d'autres bienfaits pour le corps. Donc, quand vous pouvez mettre du curcuma, ça donne du goût. Et c'est très très bon pour la santé. Voilà, c'est en train de caraméliser doucement. Ça va devenir tout doré. Donc ce soir, ça sera œuf au plat avec des courgettes. Voilà. Alors, faut pas les faire trop cuire pour qu'elles restent fermes. Et il faut qu'elles soient cuites juste à point. Donc, il faut surveiller. Surtout avec le petit feu, le temps de cuisson, il est aléatoire. Donc, de temps en temps, je goûte. Voilà, il manque un peu de cuisson. Mais c'est pas mal, ça commence à être pas mal. Voilà les bonnes courgettes pour ce soir. Je vais y ajouter mes œufs au plat. Elles sont bien croustillantes, bien imbibées de curcuma et d'huile d'olive. Je vais me régaler. Voilà maintenant 4 œufs au plat. Les œufs au plat. Voilà, une assiette type pour le soir qui est idéale, où vous avez les protéines pour reconstruire votre masse musculaire et vous avez des courgettes avec des fibres et puis plein d'autres nutriments. Voilà. Bon appétit à vous si vous êtes en train de dîner ou déjeuner et puis à très vite sur cette chaîne. Si la vidéo vous a plu, likez, abonnez-vous et je vous dis à très bientôt.